Herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün yanlarında çıt çıt detayı olan eşofman altı dikelim. Kumaşımı yüzü yüzünde katladım. Ön paçanın kalıbını kumaşa aktardım. Ön paçanın yan dikişine 3 cm dikiş payı veriyorum. Eşofmanın yanındaki çıtlar diz hattına kadar olacağı için diz hattına kadar 3 cm dikiş payı veriyorum. Diz hattından sonra 1 cm dikiş payı veriyorum. Arka paçayı da çalışırken yine diz çıtına kadar olan yerde yan dikiş payında 3 cm dikiş payı veriyorum. Daha sonra tekrar 3 cm çiziyorum. Yani toplamda 6 cm dikiş payı veriyorum. Bu eşofmanın yanına uygulayacağım çıtın kapanma payı olacak. Diz çıtından yukarıya 6 cm'den sonra 1 cm dikiş payı vererek kesiyorum. Ön paçanın biçkesini tersten yaptığım için 3 cm'lik çizgilerimi paçanın ön tarafına aktarıyorum. Arka paçanın ters tarafına çizdiğim 3'er cm'lik çizgileri de paçanın ön yüzüne aktarıyorum. 6 cm eninde ve çıt çıt çalışacağım yerin boyunca tela kesiyorum ve eşofmanın tersine telaları yapıştırıyorum. Kenarlarını overlock ile temizliyorum. Şimdi eşofmanın yan dikişlerini dikmek için ön paçayı arka paçanın üzerine yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi ön paçada 3 cm dikiş payı olduğu için, arka paçada da 6 cm dikiş payı olduğu için arka parçanın dikiş payı bir miktar fazla görünecek. Bu şekilde dikiyorum, gel git yapıyorum ve çıt çıt çalışacağım yere kadar dikiyorum. Ütü ile kat izi yapıyorum. Ön paçayı 3 cm'den katlayarak ütülüyorum. Yine arka paçayı da 3 cm'den katlayarak ütülüyorum. Ütü ile kat izi oluşturduktan sonra bu şekilde bir görüntü elde ediyorum. Şimdi üzerinden spor dikişini çekmeden önce pantolonun paçasını 3 cm'den katlayacağım için 3 cm'den paçaya işaret alıyorum. Köşeleri kat yerinden geri katlayarak 3 cm hizadan dikiyorum. Çünkü paçayı 3 cm'den katlayacağım için burayı da 3 cm hizasından dikip çevirmem gerekiyor. Köşeleri diktim. Şimdi çeviriyorum. Bütün köşeleri çevirdikten sonra çıt çıt uygulayacağım yere ve paçanın boyuna, bitmiş boyuna süs dikişini yapıyorum. 3 cm'den tüm paçayı katlıyorum. Bu şekilde ayarladıktan sonra spor dikişlerini yapıyorum.